Jadi, masalah beurtikai, peue seubab? Lôn ingat lôn bak saboh uroe syaitan meurumpok ngon Nabi Allah Musa. Geukheun lé Musa, "Ho kajak keunoe, ka peungeut lôn?" "Kon nyoe kujak keunoe, hai Musa, nan deukueh. Kujak peudamé lôn ngon Allah, lôn jameun ka meunyeusal han kutem sujut keu Nabi Adam. Man neutanyong siat bak Allah, kana droen Kalimullah, neutanyong siat, teurimong tobat lôn." Oh, ka beureh nyan. Sép teunang Musa, Iblih neutobat. Lapor bak Allah, "Ya Allah, Iblih neutobat." Jaweueb lé Allah, "Hai tobat nyan ipeungeut keuh?" "Han, ka beutôi-beutôi, ya Allah." "Kon. Boh meunyoe kon, ditanyong bak Iblih. Boh meunyoe hai Iblih hai han katem sujut ngon Nabi Adam masa udeb, nyoe barô geuteurimong tobat lé Allah, jak sujut bak kubu Nabi Adam. Nyan peurintah Allah barô geuteurimong." Meukhém di Iblih. "Alah hai Musa, hai. Dum watée udeb han sujut, bak jrat kau sujut, kok bangai droeneuh." Padahai cit hana janai tobat. Ikheun lé Iblih, "Boh meunan, ka hana teurimong, ka keutan keudeh. Nyoe kupeugah bak droeneuh, konsep kupeungeut umat." Geudang Musa buka. Ikah watée kapeungeut gob, ibai lé cara. Ulôn teuhah pintoe. Meunyoe pintoe nyan ka teuhah, langsong kutamong. Ka teuhah pintoe teuhah, peurtama pintoe syahwat. Nyoe le pintoe. Mantong peugah biuk mantong. Syahwat. Ngon syahwat nyan igiring ureuëng beutamong neuraka. Nyang keujih Iblih ilôn, peue pintoe barô jeuet tamong lam tuboh ureuëng, inan goda. Oh, meunyoe teugeudi kadang-kadang meunyoe ureuëng agam nyan syahwat tinggi. Nyang keudroe na. Nyan ijok nomor-nomor gob bak gobnyan. Rumoh droe beuna, seulingkuh lé, telepon keunoe. Nyan rupanya ka itelepon lé Iblih. Pakon? Rot syahwat. Nyang keudua na pintoe kriet. Ié ureuëng kaya nyang kriet bacut, ngon kriet nyan beutamong neuraka. Soe peuhah? Iblih teuhah pintoe kriet, pintoe syahwat tamong. Nyang keulhée pintoe beungéh. Geutanyong lé Nabi Musa, "Man bak lôn ék katamong?" "Pane droe hantom beungéh, tapi kulôn sigoe watée ka beungéh, nyan ka kutamong lôn." Ureuëng meunyoe ka beungéh, kupeugah ureuëng nyan lagée bola. Lagée bola ipeugah aneuk miet, kuputa keunoe, kuputa keudeh, lôn kutamong. Watée ka abéh beungéh, ka kuteubiet. Nyan ngon marah nyan supaya berdosa, ngon dendam, marah. Nyang keujeuet geupeugah ureuëng beungéh geupeugah, nyan hana gadôh-gadôh jén. Nyang keujeuet geupeugah leubeh hék beungéh ngon ureuëng ék u. Maka hana beuteh lam pikeran, oh, ureuëng ék u teuneuk, nyang na hék ka urat rot. Tapi meunyoe ureuëng teumeunak ban saboh urat teubiet. Urat ko, urat raku ageuh. Nyang keujeuet ureuëng teumeunak, bagah sép bagah sakét. Habéh urat teubiet. Tapi ureuëng ék u, paleng-paleng teuôt meutot-tot. Jaroe meutot-tot. Tapi meunyoe ureuëng teumeunak, jeuet jak mat aju, beutôi teuh. Ranté meutoh, na eu takue. Salah saboh reaksi ureuëng teumeunak, ipeukontak urat takue. Karena ureuëng teumeunak nyoe, takue ka ibeudôh urat. Lagée kawat listrik. Nyan pakon, jén mulai teubiet. Ipaksakan lé syaitan keu ureuëng nyan beubeungéh. Ngon beungéh nyan barô geumeudendam. Barô geumeudendam nyan. Geumeudendam teubi. Ya, kan? Meudendam. Nyang keujeuet geubi konsep atau kiban, teungku lôn sabe beungéh. Beugadôh jén nyan bék beungéh. Nyan geuyue kheun auzubillah beuleueh. Teuka beungéh, auzubillah minasyaitanirrajim. Beukuboh babah takheun. Nyan ka iteubiet. Oh, hai teubiet teungku ka hai auzubillah, hai teubiet. Jak bak mon tu seumayang. Ka lheueh kujak bak mon tu seumayang, hai teubiet mantong cah ku keulakoe nyan. Nyan geupeugah geupinah posisi dari tadong geuyue duek. Tadong, geupeugah tadong deungon icah deungon tadong geuyue duek. Teungoh taduek pih icah, laju. Lam kasô, lam kasô pih ka beungéh lom keu kasô nyan. Nyan geupeugah, nyan geutanyoe geuyue bayang wajah. Geupeugah ilée lam tasawuf, wajah nyang paleng brôk hi donya, wajah ureuëng beungéh. Geupeugah lam kitab, hi ureuëng beungéh lagée hi asée pungo. Tiap putôh saboh ureuëng beungéh, nyoe lôn peugah. Watée teumeunak i rumoh, neukheun bak aneuk, "Neuk, watée beungéh mak ka putôh saboh beuh." Nyoe geupeugah lé bati, hi asée pungo. Bék na peugah lôn tari ku, meunyoe ka beungéh, nyan hana, hi asée pungo. Maka kiban cit, nyoe geubayang-bayang geutanyoe. Nyan meunyoe nyan takheun beuleueh auzubillah tatueng seumayang, tabayang wajah geutanyoe, nyan ka iteubiet jih. Hai goda teuh. Maka dendam paleng rayeuk. Nyang keujeuet biôk ceurita lôn sambông. Ya. Meurumpok Iblih ngon Fir'aun i nanggroe Mesir. Ikheun lé Fir'aun, "Alah hai Iblih hai, nyang brôk lam donya cit kah hai Iblih. Iblih meucah itu, ku Fir'aun ka peugah-peugah lôn brok kah hana brok. Awai lahé lôn lam donya, le that keupeue lôn donya, tapi hana beurani kuseumah droe Tuhan. Tapi kah beurani seumah Tuhan, soe brok duat? Oh nyoe, tuwoe ku. Tuwoe ku peugah. Berarti hai Iblih, dua tu sabe-sabe brok. Sabe-sabe brok dua tu. Man brok lôn meucut kuseumah droe sebagai Tuhan. Nyoe kutanyong bak kah Iblih, tanyoe si ka brok dua tu. Na ureuëng nyang leubeh brok di ateueh geutanyoe? Ijaweueb lé Iblih, "Na." Toh nama ureuëng nyang paleng brok? Umat Muhammad nyang deundam sabe-sabe droe, nyan leubeh brok di ateueh Fir'aun. Ikheun lé Iblih, "Fir'aun, hana lôn bôi kah. Kah lôn bôi dua, lôn bôi lhée. Ureuëng meudeundam bôi that." Geucok keusimpulan lé Fir'aun, berarti ureuëng meudeundam sabe-sabe syarat leubeh brok di ateueh Fir'aun. Nyang keuh meunyoe na geurugoe nyoe nyang meudeundam, nyang keuh lôn bôi nyan berarti duek. Nyan ka lupa lôn bôi kah? Nya, ka lupa lôn bôi kah jeuet. Ya, lheueh nyan wéh order peugah. Ata bunoe bak lheueh beuet bah Syakban nyoe kamoe di. Nyan bak nisfu Syakban, Allah Taala ubena desya hamba mandum neupeumaáh. Nyang hana peumaáh ureuëng nyang seukutu Allah. Teumasok nyang hana peumaáh ureuëng nyang meusihé, ureuëng nyang kuja-kuja deungon tanpa peurantara ilmu nyang beunar, teumasok nyang hana teurimong ampunan Allah malam nisfu Syakban, ureuëng nyang dengki khianat, ureuëng nyang meudeundam sabe syarat. Ureuëng nyang meudeundam ngon syara bak malam nisfu hana geulakée meuáh, han geupeugah haba ngon ngon, nyan hana ampunan desya, walau lé ibadat. Tiap kali malam nisfu, geuliek bak Allah, tobat bak Allah. Tapi ngon ureuëng lingka hana tapeugah haba, ngon teutangga hana tapeugah haba, ngon syara akrab hana tameugöt, nyan hana ampunan Allah meunyoe bila tameudeundam malam nisfu. Man lheueh nisfu, hai bèk lé cit. Tapeugah nyoe, bak nisfu tok geuh, lé nyan geupaki lom. Nyoe na keuseumpatan mantong nisfu padum uroe teuk. Daerah padum 18 uroe teuk. Meugöt aju. Meugöt, peugah haba. Nyoe lam tasawuf peugah, cara meugöt ngon ureuëng, hai peugah haba jih, peugah haba geutanyoe. Meunyoe peugah haba jih, peugah haba geutanyoe, nyan hana kira göt. Kana kheun jual beuli. Lagée tiak kheun keu ureuëng ka bajée geuh akai, "Kok göt tukang bajée nyan, ureuëng pulo bajée nyan. Kujok péng, kujok bajée." Ka tajok péng, han jok bajée. Ha? Ka tajok 100 ribée, han jok bajée dalam geutanyoe saboh. Iya kira göt hana péng jok bajée. Tapeugah teuk cukôp sopan, mawa nyan geupeugah haba ngon lôn. Ka tapeugah haba tanyoe pih hana. Ti meunyo tapeukrok droe, geupeugah haba. Nyoe nyang göt. Gob hana ipeugah haba, geuh nyang peugah haba, nyoe nyang göt. Meunyoe gob sosial, geuh nyan sosial, hana kira göt. Lagée ureuëng peugah khauri bak kado ingat na, cukôp göt kai jih. Kulkas iba bak droe, ka taba kulkas keu jih, han göt na. Ti meunyoe taba tanyoe beulangong, yak ba kulkas tanyoe, maté nèk hai ba. Mulom na tuléh bak buku tamu. Kulkas dari Doktor Pulan. Ya, ya. Nyang peumeunoe konsep ngon teurimong amalan bak buleuen Syakban, lakée meuáh ngon syara. Hana ampunan. Nyan ban kira-kira jih, ya.